Puilano sari kaham chini media kiching sono, jara print media ba electronics media, bongno puilano kha kaham yapharo. Chwng tini Tipraland State Party wngwi ja TSP wngwi chwng kaisa nokno nungmani, abo hwnkha khe tini chini Bubagra Maharaj hao chini Tripura hao phaimani pore je borok kaisa kok samani, a kok samano twino chwng tini bini a kokno chwng teisa ma kiphil sinai hinwi norokni bisingtwi chwng nokno koio. Chwng muloto oro koyekta point no bo samano twino chwng sanai. Chwng puilano chini Bubagrano chwng respect khlaio, regard khlaio, honor khlaio. Ang kha khlaio, bobo chini chwngno amhaino chwng bobo khlaiya nangnai. Tinini chini oro chwng khoroktham achukjak. Ani yagra bwkhak jotono sinio bono, borom gwnang Dinesh Debbarma, ani yaksi bwkhak chini borom gwnang Chandan Tripura, tei ang o bodolni convener hisabe chwng tini sanai. Puila Maharaj phaiwi je samani hwnkha khe, tangwi o Tipra Mothani borok Dinesh Debbarma, Sridam Debbarma song nongkhorwi thangkha, mane ticket ni issue twi nai. Ang just briefing kisa rwnai, aboni pore chini oro tongo, chini ani gana o tongnai borok bo kisa kok jora rwnai ba sanai. Muloto tini chwng bo samani o nukha, ticket ni issue twi nai se chwng naki Tipra Mothani nongkhorwi phai. Dui, bini kobo sao, o nini dolni kagwi nai, phaiwi nai, chini borokni bagwi movement khlainani aswk asan wnglak hinwi sao. Tai bo saka, nok sangbadik rokno bo saka, o uneducated borokni kokno ta khwnadi hinwi nai. Abo belai bwkha khammani kok. Norok media no bo saka, norok bono bujodi, a uneducated borokno. Tamoni chwngno no bo sai tongo abo uneducated ni. Au, chwng uneducated, chwng literated ya, chwng illiterate, chwng 100 bar goisu. Ang puilani point o ang just highlight simi khainai je ticket ni bagwi chwng nongkhorwi phaio, abo bo se belai kaham sio. Chwng ticket ni bagwi da chwng nongkhorwi phai na tamni bagwi. Aro tei chwng nongkhormani hwnkha o Tipra Mothani kunu ideology, kunu principle, kunu bo kwrwi kha. Aboni bagwi se tini omtwi obostha o phai chwng om hai mango. Tai bo nijibo bo nongkhorwi thangkha chairmanship ni. Tumungno bobo sao, ang bo ticket maliya bla hwnwi. Ang tini sana muchungmani kha je ticket ni kok ya, obo ticket ni kok ya. Ticket ni bagwi ang sana muchungo bo sio Maharaj. Bo bai baksa chwng ek songe khlai phailai tongwi chawi phaikha. 2018 o jokhon Congress ni wngwi Takarjala o ani mung Sonia Gandhi approve khai rohoro, abono porjonto ang yakarwi rwo. Maharaj abono swikar khlaimaya, bo Congress ni aphuru, ang Congress ni General Secretary, bobo Dinesh Debbarma, borom gwnang bobo General Secretary. Ang yakarwi rwo. Ang aswk jodi ticket ni lub wngkha khe Maharaj sio. Bo saimano, nwng yakarwi rwkha ya hwnwi. Ang yakarwi rwkha. Birjit Sinha no telephone khlai kok bo tongo. Ang naiya. ADC election jokhon wngkha, ang no tin bar swngkha nwng boro bachanai hwnwi, ang tin bar ni proshno o ang bono kunu uttor riya. Tin bar ni meeting o bo ano swngkha. Ang saka, "Maharaj, ang bachaya, I love you, ang nono Takarjala ang bachaya, nwng bachaya." Ang tumungno jodi ang bachanai hwnwi hwnkhe Maharaj boro bacha khamu. Maharaj no kebo mung khuya, o nwng oro bachadi hwnwi. Kintu ang bono swngdi, bono sao, Sridam ni sacrifice kiya. Ang rwkhana bwle, Ang jodi ticket ni bagwi aswk lub wngkha khe ang ADC o bachai mankhamu. Even thanai assembly election o bini kok bai ma sanai, bo sao, Takarjala Mandai ang bachanai. Ang Sridam Debbarma sao, khud chairman se bo bachanai hinwi sai tongo hwnkha khe ang sa sarwno, abo bini bukhukni kok. Bini kok bono sawano Ramchandra Ghat ni kok, ang bo sakhi tongo, Maharaj sakhi tongo, Maharaj tamsa, ang abono saliya. Tamkhe abo belai no dukhojonok, ticket ni lube chwng omtwi khe kagwi phai wngmani. Jara ticket ni lub wngnai rok, borok tini bachai pass wng khna ble. Kintu Sridam Debbarma tabo kok saya kho, sab sanya kho. Bo saka Mandai bai Takarjala bachanai hwnwi bo sao khud bini bukhuk bai. Othocho final jokhon wngo hwnkha khe bo buino ri rwkha Biswajit Koloi bai Swapna Debbarma. Taile bini kok tamo narwkliya. Sridam Debbarma lub tong hwnkha ticket ni, ang bono sakamu Maharaj. Ang ano bo rwdi hwnwi ang sakamu. Bono swngdi Maharaj, nwng swngdi norok. Sujuk mankhe swngdi. Sridam Debbarma khe nini bagwi, nini aro ticket ni bagwi sa san paikha hwnwi. Sa saka hwnwi. Ta, thangkha bo chapter o. Dui. Chwngno party borok kagwi khlai mano, bahut asan he party khlainani. Democratic country o jotoni right tong hwnwi bo sao, swngwi sio democratic country o jotoni right tong. Phiyaba bo hwno Delhi o thangwi Amit Shah bai malainani, Pradhan Mantri bai malainani aswk kwlaiya hwnwi. Maharaj, kobui ta thangthwng. Sridam Debbarma, jut ni amolo TSF ni leader, Indira Gandhi ni amolo Kumari Rajendra Kumari Vajpayee bai welfare minister malaio. Ang simiya Maharaj aphuru bwswk boyos. Rajiv Gandhi Pradhan Mantri tongphuru TSF ni sing malaio Delhi o. A Delhi ni lama sino tab phwrwngna nangya. Chwng jothesto chwng sio. Dukhojonok kok wngkha omo se, o uneducated borokni, illiterate rokni kok norok ta khnadi, norok bo bujiya. Yes, Sridam Debbarma is uneducated, illiterate, but we know how to fight for our people. TSF ni simi chwng khlai phaio. Chwng uneducated mano, illiterate mano, but we know how to survive. We know our rights. Chini odhikar no chwng sio. Ebong TSF tini General Secretary Chandan Tripura, bo General Secretary wng phaijak. Ang nijebo General Secretary wng phaijak. O illiterate, o uneducated borok no tini andolon khlainai. Roman script bai Kokborok tabuk bo wngya kho, hai phano Sixth Schedule mankha. Ang asa khlaio Maharaj, abono buji mano hwnwi. O kok belai no dukhojonok. Bo sikhito Maharaj, bebak dike swngmani bono, kintu o kok thaisa belai kheno bwkhao nang. Uneducated, illiterate hwnmani kok. Bo jokhon airport o kok sao ang bwkha thwk chano. Maharaj, o leng, o pudri puisa kanai rokno sacha andolon khlainai ADC tubkha. O ADC sab tubu, o ADC tei MDC tongnai rok, aphuru borok bwswk jorti boyos swngwi di bongno. Kaje ang aro aswk thangliya. Paithak ang obono sana naio je bobo ticket maliya phone, Bijay Rangkhol bo ticket maliya phone. Taile o baki ticket manai rok sab rw, sab rw bongno ticket. Swapna Debbarma no, Biswajit Koloi no, Manav Debbarma no, Animesh Debbarma no sab ticket rw. Ang tini abo bini thani question. Maharaj ni thani ani question, sabo rw. Nwng le tangwi maya wngkha? Bijay Rangkhol tangwi ticket maya wngkha? O ticket rwnai ni malik sabo? Ang tini bono proshno swngo. Tobe kobui ta thangthwng Maharaj. Sridam Debbarma no kobui ta thangthwng. Dinesh Debbarma no kobui ta thangthwng. Congress hoite sukru buwi nai chwng bono o Tripura no, o Tiprasarokno mwthangnani hwnwi bono tubui phaimani, o jagao tini jodi bo omtwi khe kok sakhe, omo khubui dukhojonok. Ang tini bar bar o kok sao. Tabukbo chwng Maharajno hamjago. Tabukbo chwng bono respect khlaio. Kintu party ni ideology, party ni principle kunu jaga kwrwi kha. Borok tong kwrwi. Tipra Motha party khlaimani chwng bindu bisargo saimaya. Tamni abo ang tini abo kaisa proshno kudok khlai. Kajei ang tini ang ani khub dukho abeg sohakare ang Maharajno onurodh khlaio. Ang last srang jatino bangma phano rwo. Maharajno chwng tabuk jothesto sonman rwo. Ang tabukbo rwo. Ani hamjakmani rwo. Ani regard tongo. Kintu kaisa proshno tongo, paithago chwng tamo mankha? Bobo uansukthung chini bagwi. I would like to request him, consider for us also. What is our grievance? Why we away from this Tipra Motha party? Please, nwng bisingtwi ang bono request khlai muchungo to consider of matter. Hambai, ang tabuk chini borok Dinesh Debbarma kisa kok sana bagwi suru. Media bai rokno. Chwng matro charta point oro TSP ni torofe goto 11 tarikh o mo ad hoc committee press media ni madhyome launch khaijakha. Chwngno norok sio je CAB theke arombo khaiwi Congress National Party khai phano o kok bubagra oswikar khai manglak, ang bono belai khai hamjago. Sudirgho bosor bo bai ani somporko, 1-2 bosor ya, bini boyos se cherai kho, aphuru simi thansa khai tongmani. Bo National Party background ni, Congress ni background ni, chwng jotono Congress background hinmano, TS originally to chwng regional background, regional background, o background no chini fight ni kokno to chini convener sir nongno sai khna rikha. Chwng hai osikkito, uneducated rok, Tripura o ekta renaissance srishti khaikha 1968 o achaio, 67 o achaio TUJS, 68 o TSF, TSNB, TUKS, chwng bongno logi ri phaikha cherai phuru simi. Logi ri nai. O osikkito rok 18 bosor pore Sixth Schedule adai khaio. Ang mo kok kaisa uttor ma rwnai bubagrano, je 70 साल में बहुत MLA हुआ, chief minister हुआ, क्या किया? कुछ नहीं किया, लेकिन तिपरासा का यूनिटी हमने लिया है। We made the people unity. Chwng je unity khaimani nwng khaimaya, dirgho 18 bosor chini bisingo kunu conflict kwrwi. Kunu chwng bai chwng kunu aro 19 dopha wala lai khe hini khwnaglak. Kintu nini 18 masono nini le saimano nwngno, nwngno uttor ridi. Nwng tam khaikha. Chwng Congress o chini sonmanito post nokno sai khna rikha na. Ang bo AICC ni sodosyo chwng twi wng twi a maso. Ei Maharaja Pradyot Kishore no, ei Maharaja Pradyot Kishore no CAB andolon ebong dophani kok sao hini nai insulted. Oroni bui bai, buini dopha bai. Chwng chini dynasty hinwi chwng aboni tibro protibad khainai sei Dinesh Debbarma, Sidam Debbarma, rank and file Congress ni ongkhorwi phaio. Condition tamo? Vote bo janaiya, MLA wngnani, MDC wngnaiya. Condition, For the greater interest of Tiprasa people, we should be united through the face of Maharaja Pradyot Kishore. Chwng aswk hamjago. Bini face bai, accordingly, CAB bo nukha, unity nukha, large number, large gathering khaikha Maharaja. Bwkhao chwng satisfaction mankha. Ei je ADC election ni kokno, Maharaja Pradyot Kishore no ei Pourasabha theke tar bini I card ang pocket o transfer kari kwlangwi ang Delhi thango. Daityo ri kwlango Sridham Debbarma, Arjun Debbarma songno. Bini oroni theke bono transfer khaidi ADC o. Ain tongo ADC area o nini voter list kwrwi hinkhe nwng ma bachaya. But we have need the face of Bubagra. This is why chwng bono transfer khaikha. Borok bachanai, swngkha chwng. Bo sao, borok bachanai muchungba. Chwng to bono most welcome, jekono constituency bo. Da Sridham sacrifice khaikha, ri rikha bini aro. Bachakha. Bacha phuru chwng saliya. Bini je party ni porichalona ang a kokno bodnam khaina thaya. Phiyaba ang Maharaja, nwng phaiyasak ang candidate list final khaiya. Swngde Sridham Debbarma oro uposthit nokni media rok gana o. Bini phone bai phone khaio, nwng phaiyasak ang final khaiya, nwng boro bachanani. Ang saka ang babo bachaya, nini Tipra Motha bo ang bumung ta swi. Tarpore Maharaja bai khe tini prarthi ma bachaya, khai bo ongkhor tong hinwi sai tong kha. Abo khub dukhojonok. Abo khub dukhojonok. Kintu tini ma bachaya hinwi Tipra Motha o chini activities kwrwi, boba songothon se kwrwi, elected member rok, MLA rok, MDC rok sai tongkha. Abo kubui kok, chini chehara no nukliya. Tangwi kwrwi, borok ba Tipra Motha, Tipra Motha boro tongba, where is your constitution? Nini gotontontro biyang? Who is your president? How many president is there in Tipra Motha? Koijon tong president? Bikoni district? Nwng own self, you own self the supremo of the Tipra land. Yeah, the Tipra Motha party already resigned. Resign rima pore se tini ghosona khaio plenary session o BK Rangkhol president tongnai. Hingkhe BK Rangkhol no nwng orally, verbally nwng saklai rikha. Nwng authorize wngmaya ble? Nwng se chairman wng gojak khe nwng bahai khe sai tongkha ba? Executive body achugwi de bono president chongkha ba? Ar officially te khoroksa election commission thani khe tongkha te khoroksa bumung Ronald Debbarma. Ha? A dino block o swbai twlangkha. Tipra Mothani ostitto kun jaga kwrwi? Ang ba sai tong le 11 tarikh o bo 13 jon MLA tongo, tei MDC EM rok tongo. Aro bising dui jon Honorable Chairman TTADC, Da Jagadish, bo bini protik bai bachao. Tei ekjon Uma Shankar, INPT ni protik bai bachao. Baki to jotono nini nwng Chitto Debbarma president, he was the president of TSP. Nwng bo bai written agreement wngwi joto party misi phaikha Tipra Motha party. Chwng Congress bo jotono mane cholo abono TSP ni affiliation no. Ang bwtwi a affiliation bai nwng MDC rok bachakha, o elected wngkha, baki. Hingkhe na, without any knocking, any information, surprisingly, thik 11 hour o, last day, khana last day, assembly nomination file khainani last day, thik aichukni jora, soi ri ribo tei khoroksano, bo se president. Tipra Motha Party, mane T capital, TIPRA, Tipra Motha Party, TMP. Strange. Thik ase. Khaikha nwng kaham kok. Nwng press meet khe sadi. Nini executive body khadi, district khadi. Oneke proshno khaio, ang comment rogo nugo. O rangni lubi, te khoroksa o boktita ri tongkha, rang machaya. Baksa baksa kha rang chawi thangkha. Are ang tam post tongkha MDC na EM na MLA. Kintu tini sikkito party, sikkito dolni je party Tipra Motha party, chwng challenge, chwngno ei dhoroner situation compel ta khaithong. Rank and file, ground level theke top bottom, samajik obostha theke suru khaiwi economic je kolongko chini thani mojud tongo, chwngno baidhyo ta khaithong. Dustbin o kwlaiya chini somaj thuri wani hinwi se nijini sakong kwlaiya hinwi se chwng hojom khai tongo, ta jole rithong. Ta jole rithong. Ar chwng osikkito jobab ma rinai jonogon thani. Chwng sanai TSP ni appearance no nwng bachao, governor no request khainai. O huge nini corruption chwng sai bo manto. Jonogon ni proshno. Aro tam kiri kha bana. Ar chwng rirangni ahida, rinai ble. Jonogon thani abe chwng jonogon ni pokho theke chwng governor no swngnani, nwng, you are not above the governor, yeah, His Excellency Governor of Tripura. Nwng governor no sakaya. Ang saimano, ADC anti defection rule apply wngya. Abo bai aswk oba wngkha ta khaidi, bichoron ta khaidi. ADC is the platform of development, Tiprasa. Chini thwi bai chini slai swkang, chwng swmai tangjak, Sixth Schedule maya sak chakri khaiya hinwi. Chwng nini rang chanani bagwi nono oro elected khai tubya jonogon. This is not the political platform. Abo development platform se. Nwng politics khailai di. Tabuk proshno chini, nongni press media ni madhyom twi. Bubagra resign rida rikha ri riya, nong thani nichoi record tongna. Bubagra last speech hini kok da saka saya nong thani record tongna. Ar nong thani kwrwi hinjakhe chwngno sadi chwng rino. Bubagra ang rajniti khailiya da hinka hinya rajnitik sonnas nahaka hini sasaka saya norok sadi. Amit Shah bai achuklai sa salaika salaiya norok sadi. Erpore nwng tini 13 jon MLA phaio, party power o phaio, party in power sa phai BJP. Nwng tamni baji sokdi hinwi nirdesh ri. What is the reason behind of this potaka? Potaka photo. Tamo, tam karon? Abono butu kardi media bai rokna chini onurodh. Nichoi aro rohosyo tongo. Nwng khe Tiprasano thansa thansa hinwi thokainai. Yang khai rubber bagan soklai nok buphai laiwi. Bike bokhok jagwi hospital o phai lainai. Nwng khe aram ayas khainai. O Shillong ni lake o thangwi room choklai tongnai, Goa o thangwi room choklai tongnai, nini Switzerland, New Zealand guri lainai. Abo ki Tiprasa dophani hamkrai? Abo khe Tiprasa ni bagwi nwng kabo? Kap khan khai party phaidi tongdi, nwng tang chairmanship yakar, ang Dinesh Debbarma se vote ma bachaya hinwi TSP khaio. Ani issue to norok sai man tongo. Chwngno most welcome Congress, BJP, tabo openly nong madhyom twi sao. Most welcome. Chwng to thaya ble Tipraland no yakarwi. Nwng khe tamni yakar? Nwng se sadi, norok se swngdi. Chwng bo sikkito jonogon, nongno elected khai rok kha sikkito rokno, sikkito rokni tini bini lifestyle ebong sompoti hisab sannai jonogon ekdin, TSP sannai jonogon ni moddo twi. Nina humki domki tini sara Tripura rajyoni ei poribesh tongmaya ek somoyo. Chwng 31 December ekbar bikolpo sorkar gothon khainai hini Tripura o thom thom wngkha. Birottor sartho twi TUJS ni amalo. Nini khe mo tamni thom thom wng tongkha ba? Nwng boisa thango BJP o hinso. Sorkar gothon khainai hinse Sidam Debbarma honorable chini tab TSP ni convener, bono se bubagra invite rikha ble, "मिठाई लेके आओ, हम तो government कर रहा हूँ।" What is this? Tamo bo? Tini to ang media bwswkang sai tong le, nimontron rikha bono. Are, 13 jon bai, how it possible? Da Sidam saka. Aboni khe sorkar o phainai, nwng naina ba hinso. Kubui no bachi sok lai kha obo khai. Ha? Erpore khe chupchap. Land san tong aro khai. Delhi khe sana bo aro san lai ya. Tamo bo? Tapore mo khlai tongo. By election o khe tamo kha? CPM ni pokhe prochar. Nwng Tipra Motha se bo party nini ideology tamo? Tabuk khe saka bubagra tam hinwi, bobo sakha na. Tipra Motha is not important. Important khe dopha se Tiprasa se. Are Tiprasa bo to nini ekta platform nang le, nini ekta committee nang le. Ha? Nini kichu kwrwi. Nwng thani ani proshno, Dinesh Debbarma, Sidam Debbarma, 11 tarikhe songkhoro. 11 tarik obdi koi hajar Tipra Motha yakarwi thangkha, borok bo da MLA ma bwsai wngwi thang, ang Maharaja Pradyut Kishore no ang khulumwi swngo, nwng aboni jawab ma rwnai, yakheba nwng khoma ma sannai. Tiprasa no dukha ta rwdi, ar ta joleni thong. Tok botom jora ang bumung salia, samajik babe grini tong thanai. Chini jodi record jodi badhyo khai khai picture soho, proof soho, sok thana. Tipra Motha to kebo hinlaiya, chwng honor khaio, bubagrano bo dynasty, chwng si tubnai, da Sidam bai ang, rank and file chwng resign rilai phailaiyo. Maharajano chwng chirokalno honor ri thanai, tabo rinai, tobe chwng tei murkhono ta tong thani tong, murkho rong thani pocket o onek nongni wngkha tongo. Yakhai ang o hai murkhono nin party bumung ta sidi hingla khamu. Nin bumung nin party o ang bumung ta sidi swngni. Ang oro phaiya jor khai nwng tubo Sidam Debbarma chwng ticket khainai ang bagwi. O lubi MLA bachana bagwi, kotor chana bagwi, kotor chanai tong na bla. Koita case tabuk chini Tiprasa youth rokni bongni against o ma thulai ya bo tongo. Nok sok laio. Ja, ang kok kwbang salia. Ang kebni bekti akros kebo bai ani kwrwi. Bekti akromon ya. Chini lokho Tiprasa rokno butua ta wngjak bai sitong nokni madhyam twi khobor rina muchungo. Chwng most welcome chini TSP brihottor andolon khainai, je maya sak, jesa phano government tongthong, Government of India o central o, chwng bongni darosto wngnai, ar tei ekta kok saka, itna asan nahi hai, chwng abo saimano Maharajano belai thanks, bini obhiggota wngthaka, i 18-19 maso bini obhiggota wngkha, party karna itna asan nahi hai, hum bhi 18 saal ka baad Sixth Schedule mila ho, itna asan nahi hai, hum log ka malum hai. Chwng aphuru Maharaja Pradyut Kishore no chanda sanwi Sixth Schedule tubya, Roman script bai Kokborok ma sanai hinwi. Tini TSF ni netritwo ang bo division bo tongkha, Central Executive bo phaikha TSF ni. Chwng rignai borok kandi, tabuk rignai tei risa totra phanlaiwi ayuk lokthong hinlai tongo. Kebno ayuk lokthong hinna nangya, lorai andolon ma khainai, abo se sao. Chwngbo asanya sio. Bubagra se sabe khanan manana 27 tarik mil jayega, 2 mahina intezar karo. Interlocutor milega. Obtwi hai andolon chwng khaiya ko. Jak, ang bubagra jodi chini kunu chaya chukya nuk tong hakai ko clearance twi thong. Bini oro prarthi mannani bagwi Congress o tongphuru bo mankha. Mo to ang bai songe songe hinjago. Ta sita sacrifice khlai nangnai. Kebo muchung dokhai bachabai thung. Approve. Takbo proman tongna bini sina. Dinesh no kobor de. Bubagra sini Dinesh no nwng koibar telephone khaikha. Prarthi bacharinai hinwi sini. Ei Bidhan Sabha bo nwng Maharaja se sable, you get ready. Even aro bacharinai je in charge se duita district ni in charge rikha. Nini mote nwng khaidi hinwi. Tamo abo, tamo abo moron kale kok kobor sai tongkha ba. Jai hok, belai hambai, ang joto jonogon thani ani chaya chukya tongkha khai, khoma khai tong, ang kok chaya tongkhai, chwng kintu kok hwijak jak sai maya. Tobe bortomano Tipra Motha kwrwi kha. Ogosito Supremo uklogo tongo. Front o committee kwrwi, bongni president tongo duijon, party ni body kwrwi kha, age khe block phan tongmani block bo kwrwi kha, executive body kwrwi, TSP, chwng aboni bagwi launch khainani baidhyo wngkha, chwng oro ahobban khainai jotono. O ahobban narwgwi no nongni madhyam twi nongno belai khe hambai janogwi ani kok orono paikha. Bai thangbai 11 tarik salmari o norok je ADC ni MDC EM rokno TSP ni phaising twi borok to TSP ni register bai se election contest borok TSP ni norok buphuru notice rwna na somoi khe nukha norok notice rimani chwng sunirdishto date le nokno rimaya, tobe jehetu media twi chwng saka 11 tarik tini bo sao chwng bongno notice rinai. As well as His Excellency Governor no bo chwng abedan khainai, TSP will not be liable for their corruption. Abo chwng huge porimane corruption hinwi khnakha, abo inquiry khaithong, chwng bongno TSP o kwrwi kha hinwi phano chwng notice rinai. Jodi borok willingly oro phaikhe phaithong, kintu corrupted no khai chwng nahaya. TSP khorok bai bai party khaithong, chwng corrupted rokno nahaya. Bongni proper inquiry dorkar, abo jonosartho bepar, Tiprasani thwi bai, thwini andolon bai ei ADC khomotao phaimani, abo ekdin ya 18 bosor loraini pore obono rukhina bagwi 1980 o danga wngkha. O danga o tini jotono polatok, angbo polatok, chwng joto se phataro rogo ma thangbaikha, chini maximum leader rok aphuru arrest wngbaikha, jail o ma thangkha, ang niji bo hito tongo. Even 93 jora twi se mini danga, ang aro relief camp rok ma khaikha, tini NC sir chwng thwijak baikha, borok thangwi chubai baikha. Aphuru je lorai khainai ADC ni, aro o ba chini senior hisabe Honorable Chairman Da Jagadish masano oro tongo senior hisabe. Te to kwrwi le, bok tamo ADC ni morjada no bujinani. Animesh bo to ekta oil company o chakri khai tongma se yakarwi phaio. Bo TSF ni andolon bo saini emon to ani poro khainai ang bai to mo somo sai, oro to mo general secretary to borok saini to bongno logi rikha. Ang le rima nukya kho. Dophani bagwi Sixth Schedule o Kokborok o bongno nukya kho. Hambai.